Assalamualaikum, alhamdulillah. Berikut ada beberapa tips untuk tetap kuat dan sehat alami di masa pandemi. Salah satunya adalah dengan bekam. Nah, manfaat bekam salah satunya adalah insya Allah untuk menstabilkan tekanan darah, membuang racun dalam tubuh, meningkatkan imunitas tubuh, meredakan nyeri otot dan saraf, mengeluarkan angin panas dalam tubuh, menstabilkan kadar kolesterol, gula darah, asam urat, melancarkan peredaran darah, dan juga untuk mengeliminir gangguan jin dalam tubuh kita. Nah, manfaat-manfaat ini insya Allah akan kita dapatkan jika rutin berbekam. Dan setiap bulan itu ada tanggal-tanggal yang baik sekali disunahkan untuk berbekam, yaitu pada tanggal 17, 19, dan 21 Hijriah, tepatnya tanggal 18, 20, dan 22 Februari, hari Jumat, Ahad, dan hari Selasa. Bonus yang bisa diperoleh yaitu dengan minum herbal di tempat boleh, dan mengkonsumsi zaitun pada saat terapi ke RSCM Maryam selama jadwal bekam sunnah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, halo sahabat muslimah sekalian. Hari ini besok nanti bertepatan dengan jadwal bekam tanggal sunnah. Jadi di RSCM nanti akan menyediakan steril ruangan karena di saat-saat seperti ini kan pandemi nih, terus muabah juga, batuk pilek. Jadi di ruangan di RSCM nanti akan disediakan menggunakan humidifier yang menggunakan kayak putih. Ini COVID-19 khusus ya. Jadi di sini memang ada usul intinya dan komposisinya itu tersendiri. Ada zaitun, ada daun mint, terus tuh ada daun bidara, ada habatus sauda sama usul. Jadi bagus banget buat pernapasan. Nanti itu di sini 1-2 tetes di humidifiernya dengan minyak kayu putih COVID-19. Jadi untuk muslimah sekalian tidak perlu khawatir ya untuk berbekam di RSCM yang insya Allah aman. Jadi sesuai dengan prokes yang ada. Terus nanti besok muslimah sekalian tersedia herbal yang akan promo diskon 20%. Ini probiotik yang ada di RSCM Maryam, insya Allah berkhasiat untuk melawan infeksi virus. Jadi kalau di rumah nggak ada tersedia, nanti di sini tinggal beli aja. Khusus di tanggal sunnah ya sahabat muslimah, jadi nanti tuh ada diskon 20%. Ini BioHealth, ini paling ampuh juga ini buat mendetoks dan melawan infeksi virus. Terus yang ini Pro Immuno, jadi bagus ini untuk yang batuk pilek. Kalau yang ini khusus nih, kalau untuk yang ada mahmahnya, bagus nih menggunakan Pro Energy sama yang Profit. Nah, yang kalau misalnya nih, sahabat muslimah kan kebanyakan ada yang promil nih. Nah, gunakan ini nih, probiotiknya. Insya Allah udah aja hamil gitu. Terus nanti untuk di tanggal sunnah itu sendiri, kami akan menyediakan teh. Jadi di sini ada teh mahkota dewa nih. Ini bagus juga untuk menangkal radikal bebas ya, melawan infeksi virus nih. Tuh, bagus. Terus itu di sini juga kami sediakan zaitun. Jadi untuk besok sahabat muslimah yang ingin berbekam, nanti dikasih teh plus 1-2 kapsul. Jadi nanti tinggal ngomong aja sama terapisnya untuk disiapkan ya. Ini bagus banget nih teh mahkota dewa. Tinggal kami kasih besok bisa dirasain dan cobain, tinggal ngomong sama terapisnya aja. Terus yang nanti follow IG, subscribe karena RSCM sendiri punya YouTube, jadi subscribe di sini ya. Nanti dapat gratis free-nya infrared, electrofood dari ownernya. Jadi hubungin ownernya ya kalau sudah subscribe. Oke. Nah, tips selanjutnya adalah menggunakan minyak kayu putih di masker untuk preventif COVID. Nah, kalau muslimah tuh pakainya di dalam aja kayak gini. 1 tetes yang terlalu banyak lah. Ya, 2 tetes, terus taruh di maskernya, terus tutup deh. Jadi enak pernapasannya. Insya Allah nggak batuk pilek. Kan ini jadi saat ini kan wabahnya lagi naik-naiknya. Jadi pakai ini aja, insya Allah nggak terlalu
sesak napasnya atau hidung tersumbat, batuk, jadi lebih enakan nih pakai ini aja minyak COVID nih 19 yang seminggu. Wah. Nah, itu dia tadi tips kuat dan sehat alami di masa pandemi, yaitu dengan bekam dan meneteskan minyak kayu putih ke masker. Selanjutnya adalah dengan menggunakan herbal dan madu, mengkonsumsi rutin probiotik setiap pagi, ibadah khusyuk akan meningkatkan kesehatan jiwa kita dan berimpact kepada imunitas kita juga. Mengkonsumsi rimpang dan juga rempah, contohnya adalah jahe, serai, kunyit, kapulaga, adas. Berjemur di bawah sinar matahari pagi untuk memperoleh vitamin D yang bagus untuk kesehatan tubuh. Olahraga menghangatkan tubuh, kemudian juga dengan berwudu dan juga melakukan aktivitas positif. Berkumpul dengan teman-teman yang baik atau lingkungan yang positif dan juga memilih menu sehat dan seimbang, yaitu real food, diantaranya bisa konsumsi sayur-sayuran, buah-buahan, air putih, diutamakan air putih hangat untuk kondisi yang cuaca seperti ini. Nah, itu tadi tips-tips yang bisa digunakan. Semoga kita semua tetap dalam keadaan sehat walafiat, terjaga imunitas kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.